Fue lo que me robaba. Siempre me decía, ¿dónde está el Wendy? Ah, qué raro, ¿un natal? ¿Dónde está el Wendy? ¿Y no te me ella? Me la llevaba que no recordaba. No tuve con Wendy. Wendy quería conmigo, pero ella me andaba buscando contigo. Wendy siempre me decía, habla Lili, habla Lili. Una vez te fuiste a seguir ahí la casa de Virginia y yo. Estaba en una fiesta. Me dio unos cervecillos. Te quería pasar yo. ¿Estamos en el teléfono? Sí. No, esa vez fue con aquella. Mira, si una vez le tiene una amistad igual. Simón también. O sea, no me acuerdo que me fuiste, así colota de aquí hasta Mónica. ¿Qué hubo, Lo vamos mejor, a lo que ya se la. No, ahorita nos vamos. ¿Qué vas a hacer? 7. Sí.